מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף י"ז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ט"ז עמוד ב'. אמר רב תנחום בריה דרב חייא איש כפר עכו, אמר רבי יעקב בר אחא, אמר רב סלמאי. ואמרי לה אמר רב תנחום אמר רב הונא, ואמרי לה אמר רב הונא לחודיה. זאגט ער אזוי, תלמיד שנידה לכבודו נידויו נידוי. א תלמיד וואס לייגט איינעם אריין אין א חרם, אין א נידוי, נישט חרם, מ'האט שוין געזאגט ס'איז דא נידוי, איז דא חרם, מ'רעדט פון א נידוי, און ער מאכט עס לכבודו, יענער האט אים באליידיגט, און פאר דעם טענה'ט דער תלמיד, כ'גיי דיך אריינלייגן אין א נידוי, זאלסטו וויסן דער נידוי איז א שטארקע נידוי, און יעדער איינער דארף יעצט אכטונג געבן פון יענעם מענטש, מ'קען נישט זיצן אין ד' אמות, גיין עסן מיט אים איז א פראבלעם, דאס הייסט אפילו דא נאר געווען מ'האט פוגע געווען אינעם תלמיד'ס כבוד, דאס איז נאך אלץ א זאך וואס מ'קען אריינלייגן יענעם אריין אין א נידוי. זאגט גמרא דתניא איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, מנודה לרב מנודה לתלמיד. אויב א מענטש איז חל אויף אים א נידוי וואס דער רב האט עס געלייגט אויף אים, דאס הייסט כלפי דעם רב דארף יעצט אכטונג געבן, איז יעדער וואס איז אונטער דעם אוודאי דארף אכטונג געבן פון דעם נידוי אויך. פארקערט אבער, מנודה לתלמיד, אויב די גאנצע נידוי האלט זיך נאר כלפי דעם תלמיד, איז אויב אזוי אינו מנודה לרב, א מדריגה ארויף, דאס גייט עס נישט. דאס הייסט, דער וואס מאכט די נידוי, און ער לייגט עס קלעבט, עס איז זיין מדריגה, ער האט עס דאך געמאכט, איז יעדער איינער וואס איז אויפן זעלבן מדריגה און אראפ, יעדער איינער דארף מיטמאכן דעם נידוי. אויף ארויף דארף מען נישט מיטמאכן. און אויף דעם די גמרא יעצט מדייק, ולרב הוא דאינו מנודה, דאס הייסט ווען די תלמיד זאל דא מאכן דעם נידוי, כלפי דעם רב טאקע נישט דא די קיין נידוי, אבער הא לכולי עלמא מנודה, אבער כלפי יעדער איינער אנדערשט, יעדער וואס איז זעלבע מדריגה דא אראפ, אוודאי איז יא דא דיני נידוי. יעצט לאמיר דא פארשטיין למאי. דאס הייסט אויף וועלכע זאך האט יענעם אריינגעלייגט דא אין א נידוי? אי במילי דשמיא, אויב די תלמיד האט געזען יענער טוט עפעס א עוולה כלפי שמיא, עפעס א גרויסע חטא האט ער עובר געווען, מען דארף מיר אריינלייגן די נידוי פאר די סארט זאך, איז אויב אזוי וועסטו זאגן, אה, די נידוי האלט זיך נאר פאר די מדריגה פונעם תלמיד און אראפ, אבער פארן רעבן נישט, דאס קען נישט זיין, ווייל די פסוק זאגט אונז, אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם. דאס הייסט ווען עס קומט צו זאכן כלפי שמיא, גיי איך נישט מאכן קיין חילוק, ביסט א רבי, ביסט א תלמיד, יעדער דארף זיך אננעמען פארן כבוד פונעם אייבערשטן. און פאר דעם וואס די ברייתא מאכט מיר דא א חילוק צווישן דעם תלמיד צווישן רבי, קען נישט זיין אז מען האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי עפעס וועגן א כלפי שמיא'דיגע זאך. אלא לאו מוז דאך זיין לכבוד עצמו. מוז דאך זיין מען רעדט דא לכבוד עצמו. דאס הייסט כלפי דעם תלמיד האט יענער געטון עפעס א עוולה, האט אים פארשעמט, האט עפעס געטון עפעס א עוולה צו אים, וועגן דעם האט מען אים אריינגעלייגט אין א נידוי, און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אה, וויבאלד ס'איז געווען כלפי דעם תלמיד, איז יעדער איינער וואס אויף די מדריגה פונעם תלמיד און אראפ, יעדער דארף צו אים האלטן דיני נידוי, דער רבי, ער שוין נישט. אבער וואס איך זעה דא איז ווייטער די זעלבע געדאנק, אז תלמיד שנידה לכבודו איז נידויו איז נידוי. אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, צורבא מרבנן עביד דינא לנפשיה במילתא דפסיק ליה. נארמאל ווייסט מען דאך א צורבא מרבנן, א תלמיד חכם וואס מאכט אביסל ביזנעס, ווען ער פירט זיך אויף, מענטשן קוקן אים אן, ער איז דאך אן ערליכער איד, ער איז א צורבא מרבנן, ווי פירט ער זיך אויף? איז פאר דעם דארף ער האבן עפעס עקסטערע נחת, עפעס עקסטערע איידלקייט מיט וואס ער דארף זיך אויפפירן. און אויף דעם זאגט רבי יוסף זאלסטו מיינען, okay, יענער האט אים בא'עוולה'ט, דארף ער זיין א שטיקל לעמעלע, ווייסט וואס, ס'איז בנחת, מען קוקט מיך אן, נע, איך קען נישט אויפהייבן, איך קען נישט זאגן, איך קען נישט טענה'ן, אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, זאלסט וויסן תלמיד חכם, ער קען דאך די הלכות, און אז ער ווייסט יענער האט אים בא'עוולה'ט, יענער טוט פאלש, יענער האט זיינס עפעס א זאך, קען ער גיין פסק'נען און זאגן רבי זאלסטו וויסן די הלכה איז כך וכך, און איך שטיי אויף מיינע רעכטן, דאס הייסט ער דארף זיך נישט גיין לאזן דא פשוט אה, איך בין א תלמיד חכם מען קען טרעטן אויף מיך, ניין, ער קען פסק'נען, איך ווייס כך וכך איז די הלכה, קען ער זאגן זאלסטו וויסן איך ווייס די הלכה איז אזוי, און טו כך וכך, און טאקע זיך אויפשטיין פאר זיינע רעכטן און אויספירן וואס ער האט אויסצופירן. דערציילט די גמרא, ההוא צורבא מרבנן, ס'איז געווען א תלמיד חכם, דהוה סני שמניה, ס'איז אויסגעגאנגען א שלעכטע נאמען אויף אים, ס'הייסט ער איז געווען א ערליכער תלמיד חכם, ער איז געווען א גרויסער מענטש האט געקענט א געוואלד, אבער ליידער געטון א שמוציגע זאך און ס'איז ארויסגעגאנגען א קול אויף אים. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, היכי ליעביד, וואס טוט מען יעצט מיט אזא סארט מענטש? לשמתיה, אז מען גייט אים אריין לייגן אין א שמתא, צריכי ליה רבנן, די מענטשן דארף האבן אזא אזא מענטש, דאס הייסט זאגן ער איז א גרויסער תלמיד חכם, ער קען פסק'נען, ער קען, ער איז דער רב פונעם שטאט, מען דארף צוקומען צו אים, איז מען לייגט אים אריין יעצט אין א שמתא איז זיין א פראבלעם. פון די אנדערע זייט לא לשמתיה, אז מען גייט אים נישט אריין לייגן אין א שמתא, קא מתחיל שמא דשמיא, וואס די אייבערשטער'ס נאמען וועט ווערן אינגאנצן חילול השם. וואס הייסט? אזוי פירט זיך אויף א תלמיד חכם? און נאך מער, מען טוט גארנישט? אה, דאס הייסט דאס איז okay וואס ער האט געטון, אה, איך קען אים נאכמאכן אויכעט. ארויסקומען א מורא'דיגע פגיעה אין דעם. און פאר דעם די שאלה איז וואס טו איך? פון איין זייט ארויסקומען א מורא'דיגע חילול השם, פון די אנדערע זייט דארף מען אים האבן, וואס טוט מען אזא סארט מענטש? אמר ליה לרבה בר בר חנה, זאגט רב יהודה צו רבה בר בר חנה, מידי שמיע לך בהא, ווייסטו עפעס וואס טוט מען אזא סארט מענטש, האסט אמאל געהאט געלערנט פון דעם, האסט אמאל געהערט עפעס א מימרא אויף דעם? אמר ליה, זאגט אים יא, הכי אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך ה' צבאות הוא. זאגט ער לכאו' פון דעם פסוק דא משמע כאילו די כהן ער איז כי מלאך השם צבאות הוא, די כהן איז מלאך השם וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט ער דעם פסוק דארף מען אזוי פארשטיין אם דומה הרב למלאך השם, אויב דער רב וואס דו האסט, די וועג ווי ער פירט זיך אויף, ווער ער איז, דאס איז דומה למלאך השם, דעמאלס יבקשו תורה מפיו, זאלסטו טאקע גיין לערנען תורה ביי אים, האסט א שאלה, האסט א פראבלעם, דו ווייסט נישט, גיי אים טאקע פרעגן. ואם לאו, אבער אויב ער קען, אבער די וועג וואס ער פירט זיך אויף, דאס איז נישט קיין מלאך השם, אל יבקשו תורה מפיו, גיי נישט וועלן לערנען תורה ביי אים, אך גם ער קען, ער ווייס, ער האט אלעס פאר זיך, ביסט גערעכט, אבער די וועג דו פירסט דיך אויף, דו ביסט א תלמיד חכם אבער נישט קיין מלאך השם, זאלסט וויסן גלייך אל יבקשו תורה מפיו. און אויב אזוי דער תלמיד חכם אויכעט, איך ווייס ער איז רב פון שטאט, איך ווייס מענטשן דארפן אים האבן, מענטשן פרעגן אים, אבער I'm sorry, ער פירט זיך נישט אויף ווי מלאך השם, איז אל יבקשו תורה מפיו. איז שמתיה רב יהודה, איז רב יהודה האט אים אריינגעלייגט טאקע אין א שמתא. יעצט לסוף, עס איז אדורכגעגאנגען א שטיק צייט, איחלש רב יהודה, רב יהודה איז געווארן קראנק, איז אתו רבנן לשיולי ביה, זענען געקומען די רבנן אים באזוכן, ואתא איהו נמי בהדייהו, און יענער מענטש, יענער תלמיד חכם ער איז מיטגעקומען אויכעט, פארשטייט זיך מיט די אלע הלכות, מיט די הרחקות, אבער ער איז אויך געקומען באזוכן. כד חזייה רב יהודה ווען רב יהודה האט אים געזען, חייך האט ער געלאכט. אמר ליה זאגט אים יענער תלמיד חכם, לא מסתייך דשמתא להו גברא, נישט גענוג דו האסט אריינגעלייגט יענע מענטש אין א שמתא, דאס הייסט ער רעדט אויף זיך, נישט גענוג דו האסט מיך אריינגעלייגט אין א שמתא, אלא אחוכי נמי חייך בי, דארפסט מיר נאך אויסלאכן אויכעט. אמר ליה זאגט אים רב יהודה, ניין ניין ניין, לאו בדידך מחייכנך, איך האב דיך נישט אויסגעלאכט, אלא דכי אזלי לההוא עלמא, איך האב דיך נאר געזען, האב איך יעצט געכאפט ווען איך וועל גיין צו יענע וועלט, בדיחא דעתאי, בין איך קלאר אין מיין געוויסן, דאפילו לגברא כוותך, לא חניפא ליה. בין איך געוויסן ביי מיך, זאלסטו וויסן, איך האב א גוטע conscience, איך וועל קומען צו יענע וועלט, מען וועט מיר פרעגן חניפה? איך זאג ניין ניין ניין, חניפה דאס האט גארנישט מיט מיך צו טון. געדענקסט די מעשה מיט דעם תלמיד חכם? געדענקסט יא ער איז געווען א גרויסער רב, ער איז געווען א שם דבר, און איך האב דא געהאט א פראבלעם יא לייגן נישט לייגן שמתא, און איך האב עס געטון. דאס הייסט חניפה ביי מיך דאס איז נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם האב איך געשמייכלט זאגט רב יהודה, ווייל איך האב דיך געזען, איך האב מיר דערמאנט, און איך האב געכאפט, קוק, כאטשיג דעם חלק קען איך זאגן אז איך האב זיך קיינמאל נישט געמאכט דלאפילו לגברא כוותך לא חניפא ליה. אדורכגעגאנגען א שטיק צייט, נח נח שיידא רב יהודה, רב יהודה איז אוועק פון דער וועלט. יעצט אתא לבי מדרשא איז געקומען יענער תלמיד חכם אריין אין בית מדרש, אמר להו האט געזאגט פארן עולם דארטן, שרו לי, זייטס מיר מתיר דעם שמתא, שוין אדורכגעגאנגען גענוג צייט, כ'וויל שוין, כ'מיין, ס'איז צייט אוועקצונעמען דעם שמתא. אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, אמרי ליה רבנן, גברא דחשיב כרב יהודה ליכא הכא דלישרי לך. אז די גרויסע רב יהודה האט דיך אריינגעלייגט אין א שמתא, מיר פארשטייען און קענען אננעמען אז דו האסט שוין געמאכט תשובה און דו ווילסט אוועקנעמען דעם שמתא, אבער די גרויסע רב יהודה האט דיך אריינגעלייגט אין דעם, דארפסטו האבן נאך אזא גרויסע מענטש זאל עס אוועקנעמען, און דא אין בית מדרש נישט דא נאך איינער אזוי איינער ווי רב יהודה, און פאר דעם, אלא זיל לגבי דרבי יהודה נשיאה, גיי צו רבי יהודה הנשיא, דא רעדט מען נישט רבי, נאר דא רעדט מען אן אייניקל פון רבי, דאס איז דער זון פון רבי גמליאל. גיי צו אים דלישרי לך, ער זאל דיך מתיר זיין. אזל לקמיה, איז דער תלמיד חכם געגאנגען טאקע פאר אים. אמר ליה לרבי אמי, האט רבי יהודה נשיאה געזאגט צו רבי אמי, פוק עיין בדיניה, קוק דא אריין אין דעם פאל, אי מיבעי למישרי ליה, אויב טאקע טרעפסטו עפעס א פתח, טרעפסט טאקע א סיבה פארוואס זאל ער מתיר זיין, שרי ליה, קען מען אים טאקע גיין מתיר זיין. איז עיין רבי אמי בדיניה, רבי אמי האט זיך אריינגעלייגט אין דעם פאל, און סבר למישרי ליה, און ער איז אנגעקומען צו די מסקנא, יא, דער מענטש האט שוין תשובה געמאכט, ס'איז שוין דא גענוג סיבות אויף מתיר צו זיין, האט מען געוואלט גיין מתיר זיין. אויף איינמאל, אמר רבי שמואל בר נחמני על רגליו, שטעלט זיך אויף רבי שמואל בר נחמני, ואמר און ער זאגט, ומה שפחה של בית רבי, מה דאך די שפחה פון בית רבי? דאס הייסט מ'רעדט דא יארן צוריק, יא ווייל דא רעדט מען שוין אויף אן אייניקל פון רבי יהודה הנשיא, ס'דא די שפחה וואס איז געווען ביי רבי אין די צייטן פון רבי יהודה הנשיא, לא נהגו חכמים קלות ראש בנידויו שלש שנים, זי האט אריינגעלייגט איינעם אין א נידוי, איז חכמים האבן זיך פאר דריי יאר געראנגלט יא מתיר זיין קען מען עס נישט מתיר זיין, איז יהודה חברינו על אחת כמה וכמה, רבי יהודה אונזער חבר אז ער לייגט איינעם אריין א נידוי, אוודאי און אוודאי, סתם אזוי מיט א לייכטקייט זאגסטו אה, יא, ס'איז דא סיבה מ'קען עס מתיר זיין, פיין לאמיר מתיר זיין דעם שמתא. זאגט דאך מה דאך זי האט נישט געקענט מתיר זיין, דריי יאר האט עס גענומען, איז אוודאי דא אויכעט. וואס איז טאקע די סיבה דארטן? איז מוז מען זאגן אזוי, ווי מ'וועט באלד זען, ווען איך האב א ספק ווער האט אריינגעלייגט א מענטש אין א שמתא, ווער האט געמאכט דעם נידוי, איז דעמאלסט איז דאס לייכטער קען מען גיין צום נשיא ער זאל עס טאקע גיין מתיר זיין. אבער די מינוט וואס איך ווייס ווער יענער געווען, צו זאגן אז איך בין גרעסער פון יענעם, ווי קען מען דאס זאגן? מיט וואס רעכנט מען? מיט די תורה? מיט די מעשים טובים? מיט גמילות חסד? מיט ווי אזוי רעכנט מען ווער איז גרעסער און ווער איז נידריגער? איז פאר דעם זאגט אפילו די שפחה דארטן, וואס מ'האט נישט געוואוסט פונקטליך, זי איז נישט געווען סתם עפעס א פרוי פארשטייט זיך, זי מוז זיין עפעס א גרויסע פרוי וואס זי איז געווען, אבער חכמים האבן זיך געראנגלט מיט דעם, זעמיר יא גרעסער ווי זי זעמיר נישט גרעסער ווי זי, און נאך אלץ האט עס געדויערט דריי יאר, זאגט ער דו גייסט נעמען די שמתא וואס רב יהודה האט געלייגט, דער גרויסער רב יהודה, און דו זאגסט אה כ'האב געטראפן א סיבה, דאס הייסט דו ביסט confident דו ביסט גרעסער פון יענעם, דו ביסט confident אז דו וועסט עס קענען מתיר זיין? איז אמר רב זירא, זאגט רב זירא, מאי דקמן דאתא האידנא האי סבא בבי מדרשא, אויף איינמאל איז ער דא, דאס הייסט נארמאל קומט ער נישט אריין אין בית מדרש, און אויף דעם זאגט ער, דהא כמה שני לא שני לא אתא, שוין עטליכע יאר וואס דו ביסט נישט דא געווען, און אויף איינמאל יעצט שטעלט ער זיך אויף דא, און ער זאגט, זאלסטו וויסן, ניין, ס'איז נישט ריכטיג. און אויף דעם זאגט ער שמע מינה לא מיבעי למישרי ליה, מוז זיין אז פון הימל שיקט מען דא א message, און מען זאגט רבי זאלסטו וויסן, אונז וואלטן טאקע געוואלט מפר זיין, אבער זיין טענה איז א גערעכטע טענה. מה דאך רבי שפחה זי געמאכט עפעס, האט נישט אזוי לייכט מתיר געווען, רב יהודה, מיר זענען נישט בכח צו מתיר זיין, איז אפילו באמת פון זיך אליינס וואלט איך אפשר געהאט א סיבה, אבער דאס וואס ער ברענגט דא, דאס וואס רבי שמואל בר נחמני זאגט זאלסטו וויסן, ס'איז נישט ריכטיג צו גיין מפר זיין, ער גערעכט. און הא ראיה, נארמאל איז ער נישט דא אין בית מדרש, אויף איינמאל פונקט איז ער דא היינט, פונקט יעצט ווען דו קומסט פרעגן אזא שאלה, און פונקט זאגט ער זיין דעה אויף דעם, זאלסט וויסן דאס איז א סימן מן השמים, אז וואס שמע מינה לא מיבעי למישרי ליה. און אויף דעם זאגט די גמרא, לא שרו ליה, מען האט עס טאקע נישט מתיר געווען. איז נפק כי קא בכי איז ארויסגעגאנגען פון בית מדרש, נפק כי קא בכי ואזיל, ער גייט ארויס וויינענדיג ארויס פון בית מדרש, ער האט שוין געמיינט okay ער האט שוין געמאכט תשובה, ער האט שוין געמיינט מען קען עס מתיר זיין פאר אים, און למעשה ניין דאך נישט, ער גייט ארויס פון בית מדרש אין א וויינענדיגערהייט, אתא זיבורא געקומען א בינדל, וטרקיה אמתיה האט אים געביסן אויף זיין אמה, דאס הייסט מידה כנגד מידה, ושכיב און פון דעם איז ער געשטארבן. איז עלוהו למערתא דחסידי, האט מען אים געוואלט אריינברענגען דארט צו די מערה וואס דארטן זענען חסידים באגראבן, דאס הייסט די גאר ערליכע אידן וואס זיי מאכן אלעס מער ווי מען דארף מאכן, פארוואס ווייל למעשה האט דאך יא געמאכט תשובה, זיי האבן פארשטאנען אז די איד דורך דעם בכלל געהאט אזא מיתה, דאס הייסט ער איז זיכער שוין צוגעקומען צו זיין תשובה קען מען אים גיין באגראבן אין די מערה פון די חסידים, ולא קיבלוהו, עס איז געווען דארטן א שלאנג, א שלאנג האט געבלאקט דעם וועג. איז עלוהו למערתא דידהו, האט מען אים געברענגט צו די מערה וואס באגראבן דארטן די ראשי בית דין, וקיבלוהו און דארטן האט מען אים יא אנגענומען, ס'הייסט דארט האט מען געקענט באגראבן. פרעגט די גמרא מאי טעמא פארוואס טאקע דארט האט מען אים יא אנגענומען? זאגט די גמרא דעבד כרבי אילעאי, ווייל ער האט געטון אזוי ווי רבי אילעאי, דתניא, רבי אילעאי אומר, אם רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, א מענטש זעט אז יצרו מתגבר עליו, ילך למקום שאין מכירין אותו, זאל ער גיין צו א פלאץ וואס מען קען אים נישט דארטן, וילבש שחורים זאל אנטון שווארצע קליידער, ויתעטף שחורים זאל זיך ארומנעמען מיט שווארץ, ויעשה מה שלבו חפץ. דאס הייסט ער טענה'ט שוין איינמאל וואס א מענטש גייט ארויס, ער נעמט זיך די גאנצע מי, ער גייט צו עפעס א ווייטע פלאץ וואס קיינער קען אים נישט, און ער טוט זיך אן שווארצע קליידער, נעמט זיך ארום מיט שווארץ, ביי דעמאלס, ער איז שוין נישט אינטערעסירט, זיין יצר הרע איז שוין געגאנגען. אבער די עיקר איז ואל יחלל ואל יחלל שם שמים בפרהסיא, א מענטש זאל נישט קיינמאל נישט גיין מחלל זיין שם שמים בפרהסיא. איז האבן זיי געטענה'ט דא אויך איז געווען בעצם דאס וואס נאר געווען שמועות אויף יענעם, ס'איז נאכנישט געשטאנען מ'האט אים געכאפט ביי אן עבירה, ס'איז נאר געווען עפעס שמועות איז ארויסגעקומען, ווייל אויף דעם חלק האט ער אכטונג געגעבן זאל נישט ארויסקומען קיין חילול שם שמים, און וויבאלד ער האט זיך אכטונג געגעבן אויף דעם, איז אפילו טאקע ביי די חסידים האט נישט זוכה געווען, די קבורה אריינצוקומען דארט האט נישט זוכה געווען, אבער כאטש ביי די בתי אב בית דין, דארטן האט מען אים יא אריינגעלאזט, פארוואס ווייל ער האט אכטונג געגעבן אויף דעם חלק אז זאל נישט זיין קיין חילול השם שמים בפרהסיא. איז דערציילט די גמרא שפחה של בית רבי, מאי היא? מ'האט דא פריער דערציילט די מעשה פון די שפחה פון בית רבי, וואס זי האט איינעם אריינגעלייגט אין א שמתא. דריי יאר לאנג האט מען זיך געראנגעלט יא מתיר זיין נישט מתיר זיין פרעגט די גמרא וואס איז געווען די מעשה דארטן? ציילט די גמרא אזוי, דאמתא דבי רבי חזיתיה לההוא גברא זי האט געזען דעם מענטש דהוה מחי לבנו גדול ער געבט א פאטש פאר זיין עלטערע זון, אמרה זאגט זי, ליהוי האי גברא בשמתא, יענער מענטש זאל זיין א שמתא, דקא עבר משום ולפני עור לא תתן מכשול. א עלטער קינד גייסטו שלאגן, ער קען דיך לייכט צוריק שלאגן, דאס איז ממש א פראבלעם פון לפני עור לא תתן מכשול, האסטו עובר געווען אויף אזא זאך זאלסטו וויסן מ'דארף דיך אריינלייגן א שמתא, האט זי אים אריינגעלייגט אין א שמתא. דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט ולפני עור לא תתן מכשול, במכה לבנו גדול הכתוב מדבר, און אויף דעם האט מען געהאט א קלער, יא מתיר זיין נישט מתיר זיין, אויף דעם האט עס געדויערט דריי יאר. פארוואס זאל ווייטער, איך קען נאר גיין מתיר זיין א זאך ווען יענער קען עס, ווען איך האב א מענטש אויף די זעלבע מדריגה. איז הגם זי געווען א שפחה, זי איז דאך נישט געווען סתם עפעס א שפחה, זי האט זיך אויס געווען עפעס א גרויסע פרוי, פון דעם האבן זיי אייביג נישט געוואוסט, קען מען מיר, זיי האבן יא די מדריגה, זיי האבן נישט די מדריגה, און פון דעם האט עס געדויערט דריי יאר דאס צו גיין מתיר זיין. זאגט די גמרא ווייטער, ריש לקיש, הוה מינטר פרדיסא, ריש לקיש איז געווען איינער וואס האט אכטונג געגעבן אויף א פרדס, דאס הייסט ער איז געווען דער שומר דארט פון א פרדס, אתא ההוא גברא קומט עפעס א מענטש, וקא אכיל תאיני, האט געגעסן דארטן פייגן, אפגענומען פייגן פונעם בוים, רמי ביה קלא, איז ריש לקיש שרייט אים אן, זאגט אים, האלא רבי איד, יאג אפ פון דא, סתם א גנב, דו נעמסט סתם אוועק דא, ולא אשכח ביה, יענער האט אים איגנארירט. אמר האט ער געזאגט, ליהוי האי גברא בשמתא, דו קומסט דיך באדינען אין יענעמס פעלד, זאלסטו זיין אין א שמתא. אמר ליה, זאגט אים יענער מענטש צוריק צו ריש לקיש, אדרבה, ליהוי האי גברא בשמתא, דו ריש לקיש דו זאלסט זיין אין א שמתא. וואס הייסט? דו לייגסט מיך אריין אין א שמתא ווייל איך האב גענומען אפאר פייגן דא? ווילסט עפעס האבן פון מיר בעט מיך געלט. זיי מיך תובע צו בית דין. ווארפסט מיך אריין אזוי אין עפעס א שמתא, זאלסטו זיין אין א שמתא. ווייל ער זאגט אים, אם ממון נתחייבתי לך, אז איך בין נישט שולדיג געלט, נידוי מי נתחייבתי לך, וועגן דעם ביסט בין איך דיך שולדיג גלייך, און יעצט גייסט מיך אריינלייגן אין א נידוי? ס'איז עפעס א שפיל דאס? זאלסטו זיין א נידוי. אתא לבי מדרשא, איז געקומען ריש לקיש אריין בית מדרש, און האט דא דערציילט די מעשה, איז אמר ליה, זאגט אים די מענטשן דארטן, שלו נידויה, דער מענטש, די נידוי וואס ער געלייגט אויף ריש לקיש, זאלסטו וויסן ריש לקיש, I'm sorry to tell you, אבער זיין נידוי איז א גוטע נידוי, שלך אינו נידוי, וואס דו האסט געמאכט אויף יענעם, דאס איז גארנישט. ס'איז נישט קיין מעשה דאס, נישט סתם אזוי א שפיל, מען לייגט יענעם אריין אין א נידוי. וואלסט אים גערופן צו בית דין, און בית דין וואלט אים געזאגט רבי דו דארפסט צאלן, און ער איגנארירט, יעצט קען מען שמועסן okay, ווייסט וואס, ער איז מסרב לדין, אדער נישט דווקא מסרב, ער פירט נישט אויס דעם פסק דין, קען איך מיר אפשר אריינלייגן א נידוי, אבער סתם אזוי ווייל ער האט גענומען, זאלסטו וויסן דיין נידוי איז גארנישט, אבער זיינס איז יא. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי תקנתיה, okay וואס טוט מען יעצט? זאגט די גמרא זייער פשוט, זיל לגביה, גיי צוריק צו אים, דלישרי לך זאל עס צוריק מתיר זיין פאר דיך. ריש לקיש געזאגט איך האב א פראבלעם, לא ידענא ליה, איך האב נישט קיין אהנונג ווער דאס איז, איך בין געווען דא אינעם פעלד, איך האב נישט קיין אהנונג מיט וועם מען רעדט, איך האב נישט קיין אהנונג צו וועם איך האב גערעדט, און וועגן דעם וואס טו איך יעצט? אמרי ליה האבן זיי געזאגט, זיל לגבי נשיאה, אה, פאר דעם זאלסטו גיין צום נשיא דלישרי לך, די פאר אזא סארט זאך קענסטו גיין צום נשיא ער זאל דיך מתיר זיין. דאס הייסט לכאורה דורך די נשיא, די נשיא איז דאך געווען כאטשיג די העכסטע פאסטן, איז לכאורה איז ער העכער ווי יענער מענטש, דאס הייסט אז איך ווייס קלאר ווער יענער איז, דעמאלטס דארף איך אנהייבן צו קלערן איז ער יא איז ער נישט, און ווער קען זאגן ווער איז גרעסער ווער נישט, האסטו א פראבלעם. אבער דא האסט סתם א פרעמדע מענטש וואס דו האסט נישט קיין אהנונג וואס צו ווען, איז אויב אזוי קען מען אננעמען מ'קען גיין צום נשיא דלישרי לך ער זאל דיך מתיר זיין. דתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, נידוהו ואינו יודע מי נידוהו, א מענטש וואס מ'האט אים אריינגעלייגט אין א נידוי אבער ווייסט נישט ווער האט אים אריינגעלייגט, ילך אצל נשיא ויתיר לו נידויו, דער נשיא קען מתיר זיין דעם נידוי. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, באושא, וואס די סנהדרין איז געגאנגען דארטן נאכדעם וואס איז אריינגעגאנגען אין גלות די סנהדרין זענען געגאנגען צו די שטאט אושא, איז התקינו האט מען געמאכט דארטן א תקנה, אב בית דין שסרח, איינער א אב בית דין וואס ער האט חוטא געווען, אין מנדין אותו, מען לייגט נישט אריין אין א חרם גלייך, ס'הייסט מ'מאכט נישט קיין נידוי אויף אים, אלא אומרים לו מען זאגט צו אים אזא פסוק, הכבד ושב בביתך, דאס הייסט אלס דרך כבוד נישט מאכן קיין גראטשקע דערפון, ס'בעסער פאר דיך בלייב אינדערהיים, קום נישט ארויס פון דיין שטוב. דאס הייסט אריינלייגן אפיציעל אין א נידוי איז א שטיקל א בזיון, ער איז דאך דער אב בית דין, איז אים אריינלייגן איז א שטיקל א בזיון, זאגט מען רואיג, הכבד ושב בביתך בלייב ביי דיך אין שטוב. חזר וסרח, אויב האט עס נאכמאל אבער געטון, דעמאלס מנדין אותו, דעמאלס גיי איך שוין full whack, זאגט אים קלאר זאלסטו וויסן דו ביסט אין א נידוי, מ'איז ווייטער מ'איז עס, מ'שפייט עס אויס פאר יעדעם איינעם, מפני חילול השם. ווייטער ווייל טאמער נישט קומט ארויס א חילול השם. וואס האט שוין צוויי מאל עובר געווען אויף אן עבירה, און מענטשן קוקן צו און מענטשן ווייסן דערפון, אה מ'איגנארירט עס, ער דארף בית דין, אים קען מען נישט אנרירן, הא הא. די מענטשן גלייך אנהייבן צו רעדן, זו תורה, דאס מיינט דער אייבערשטער, דאס איז ממש אזא חילול השם, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, מפני חילול השם, אוודאי גייט מען אים יא אריינלייגן אין א נידוי. אבער פליגא דריש לקיש, ריש לקיש קריגט זיך אויף דעם, דאמר ריש לקיש, ריש לקיש זאגט אונז, תלמיד חכם שסרח, א תלמיד חכם, אפילו נישט נאר איינמאל, אפילו צוויי מאל, דאס הייסט ער האט געטון אן עבירה, געטון אן עוולה, אין מנדין אותו בפרהסיא, גיין מאכן א נידוי בפרהסיא מאך איך נישט, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק וכשלת היום, וכשל גם נביא עמך לילה, און אויף דעם טייטש איך אויס, דאס הייסט וכשל גם נביא עמך לילה, טייטשט ער אויס, דארט רעדט זיך פון א נביא שקר וואס ער וועט אויך מיטפאלן מיט דיך, אבער דא וויל ער אויסטייטשן אויף דעם אז וכשל גם נביא עמך, דאס הייסט דער גרויסער איד וועט אויך עובר זיין, ער וועט אויך פאלן, אבער דעמאלס לילה, וואס מיינט דאס כסהו כלילה, מאך איך שטיל אזוי ווי די נאכט, דאס הייסט, מאך נישט קיין גראטשקע דערפון, וויבאלד ער איז דאך דער ער איז דאך דער רב פון שטאט, צו ער איז דאך דער אב בית דין, אויב אזוי מאך עס כלילה, מאך עס אויף א שטילן וועג. זאגט די גמרא מר זוטרא חסידא כי מיחייב צורבא מרבנן שמתא, מר זוטרא ווען עפעס געווען עפעס א חסיד עפעס א ערליכע איד וואס מען געדארפט אים אריינלייגן אין א שמתא, איז בריש אין אנהייב משמית נפשיה האט ער ערשט זיך אליינס אריינגעלייגט אין א שמתא, דאס הייסט ער געוואלט ווייזן אז איך האב דא צער און ער לייגט זיך אריין אין א שמתא, אדער אנדערע זאגן אז ער זאל נישט פארגעסן אז יענער איז א שמתא איז ער לייגט ער זיך אריין, והדר משמית לדידיה און שפעטער האט ער אריינגעלייגט יענעם אין די שמתא. יעצט כי הוה עייל באושפיזיה, נאכדעם בית מדרש ווען ער קומט צוריק אהיים גייט צוריק צו זיין גאסטגעבער ווי ער איז איינגעשטאנען דארטן, שרי ליה לנפשיה, האט ער זיך מתיר געווען, והדר שרי ליה לדידיה, און האט אויך מתיר געווען פאר יענעם. אמר רב גידל אמר רב, זאגט רב גידל אמר רב, תלמיד חכם מנודה לעצמו, ומפר לעצמו, ווייל א תלמיד חכם קען זיך אליינס אריינלייגן, און קען עס צוריק מפר זיין פאר זיך אויכעט. איז פאר דעם כדי ער זאל אייביג געדענקען אז יענער ליגט אין א מצב פון א נידוי לייגט ער זיך אריין, אזוי ווייסט ער דערפון, אזוי ליגט עס אים אויפן קאפ ער פארגעסט עס נישט, און ביינאכט האט ער עס צוריק מתיר געווען סיי פאר זיך און סיי פאר יענעם. אמר רב פפא זאגט רב פפא, תיתי לי דלא שמיטא צורבא מרבנן מעולם, עס קומט זיך מיר שכר אויף דעם וואס איך האב קיינמאל נישט אריינגעלייגט א צורבא מרבנן אין א שמתא, וואס האב איך יא געטון? אלא כי קא מיחייב צורבא מרבנן שמתא היכי עביד וואס האט ער יא געטון? איז כי הא דאמר רבא, געטון אזוי ווי אין ארץ ישראל, אז ממנו אנגידא דצורבא מרבנן, דאס הייסט מען האט צוזאם גענומען דא אפאר מענטשן און מען האט געקלערט וויפיל מכות דארף מען יענעם געבן, דאס הייסט סתם איגנארירן דאס האט אויך געהאלטן דאס קען מען נישט טון, נאר וואס לאמיר אביסל געבן אביסל מלקות דאס קען מען אים געבן, ולא מימנו אשמתא, אבער גיין אריינלייגן אין אשמתא, דאס האט מען נישט געטון, איז פאר דעם אויך, דאס איז געווען די זעלבע וועג וואס רב פפא האט געטון און געזאגט איך האלט מיך שטאלץ מיט דעם, עס קומט מיר שכר אויף דעם, כ'האב אים קיינמאל נישט אריינגעלייגט אין אשמתא, מכות האט מען געגעבן, אבער אריינלייגן אין אשמתא דאס שוין נישט. פרעגט די גמרא מאי שמתא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין די גאנצע שמתא, וואס וואס מיינט דאס? אמר רב, זאגט רב, שם מיתה, דאס הייסט שמתא איז נישט עפעס א קינדער שפיל, דארטן איז דא מיתה, דאס הייסט זאגן ס'איז אן ערנסטע זאך און ס'איז טאקע פוגע דעם מענטש, ושמואל אמר שממא יהיה, עס קומט א חורבן אויף יענעם מענטש, דאס הייסט מ'לייגט ארויף א שמתא אויף אים, מ'לייגט א שמתא אויף א מענטש, זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין קינדער שפיל דאס איז א ערנסטע זאך, צו עס קומט מיתה אויף יענעם, צו עס קומט א חורבן אויף יענעם, אבער עפעס גייט געשען מיט יענעם פארדעם קען מען זיך נישט שפילן מיט דעם. ומהניא ביה כתיכא בתנורא, און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן, אזוי ווי א אויוון וואס מען שמירט איין מיט די אויל, דאס הייסט ס'בלייבט אייביג אביסל פעטנס אויפן ווענט, איז דא אויך די מינוט וואס מען לייגט ארויף א שמתא אויף א מענטש, עפעס כאפט זיך אן אויף אים, אפילו מען נעמט אוועק שפעטער, ס'קלעבט זיך אן, דער מענטש איז געווען א שמתא בלייבט עפעס א פגם אויף יענעם מענטש. אבער פליגא דריש לקיש, ער קריגט זיך מיט ריש לקיש, ווייל ריש לקיש האט געהאלטן ניין, ס'איז דא אזא מושג מען לייגט אריין א מענטש אין א שמתא, און שפעטער נעמט מען עס אינגאנצן אוועק. דאמר ריש לקיש, ריש לקיש זאגט אונז, כשם שנכנסת במאתים וארבעים ושמונה איברים, אזוי ווי א מענטש איז אריינגעגאנגען אין א שמתא מיט זיינע 248 איברים, כך כשהוא יוצא, אזוי אויך שפעטער ווען מען נעמט אוועק דעם שמתא, יוצא ממאתים וארבעים ושמונה איברים, גייט עס צוריק אינגאנצן אראפ פון אלע איברים, דאס הייסט ס'בלייבט גארנישט פון דעם שטעקן. און ער זאגט אזוי, כשנכנסת כתיב, כ'וועל ברענגען א ראיה, ווייל ווען מ'לייגט אריין דעם מענטש אין א שמתא, כאילו קען מען נוצן דעם פסוק, והיתה העיר חרם, דאס הייסט די שטאט דארטן, דארטן רעדט מען די שטאט יריחו, וואס יהושע האט געזאגט דארטן אז אלע זאכן דארטן זיינען חרם זיין פאר די אייבערשטער, טייטשט דאס ווארט חרם, וואס בעצם איז די זעלבע זאך ווי א שמתא, דאס הייסט מ'לייגט עפעס ארויף אויף דעם, חרם בגימטריא 248 הוה, 248 ח' ר' מ'. און פאר דעם זאגט ער, כשיוצא, ווען איך נעם אים ארויס פון דעם, שטייט ווייטער די כתיב, ברוגז, דאס איז כאילו די מידת הדין, רחם תזכור. רחם איז ווייטער ריש ח' ענדע מ', איז ווייטער רחם בגימטריא הכי הוה איז אויך 248. און פאר דעם זאגט ריש לקיש זאלסטו וויסן, איך קריג זיך אויפן פאקט וואס מ'זאגט שמתא לאזט אייביג עפעס איבריג, און זאגסט אזוי ווי די אויל פון א אויוון, זאגט ער ניין ניין ניין, ס'איז דא טאקע אזא מושג, מ'לייגט אריין א מענטש אין א שמתא און ס'איז א ערנסטע זאך, ס'איז נישט קיין שפיל דאס, דאס הייסט. ס'איז א וועך, ס'איז, מ'דארף אכטונג געבן פון דעם. אבער ווען מ'לייגט עס ארויף גייט עס טאקע ארויף אויף אלע איברים פון א מענטש, אבער ווען מ'נעמט עס אראפ, קומט עס צוריק אינגאנצן אראפ פונעם מענטש. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, שדי שמתא אגניבא דכלבא, לייגסט ארויף א שמתא אויף א שוואנץ פון א הונט, ואיהו דידיה עבדא וועסט שוין זעהן ווי די שמתא ארבעט אויף דעם, דההוא כלבא ס'איז געווען דער הונט, דהוה אכיל מתני דרבנן וואס האט געגעסן די שיך פון די רבנן, ולא הוו קא ידעי מנהו, זיי האבן נישט פארשטאנען האבן נישט געוואוסט וואס געשעהט מיט די אלע שיך פון די רבנן זיי ווערן אלע אויפגעגעסן, איז ושמתו ליה, האבן זיי אים ארויפגעלייגט אין א שמתא, זיי האבן נישט געוואוסט צו עס איז א הונט צו עס איז א מענטש, מ'האט געזאגט דער וואס מאכט דא קאלע דעם שיך, ער זאל זיין אין א שמתא. יעצט אית להו בי נורא בגניבתיה, וואס איז געשען איז, עס האט זיך אנגעכאפט א פייער אויפן שוואנץ פונעם הונט, ואכלתיה און די גאנצע פייער האט פארברענט דעם גאנצן הונט. זעה איך ווייטער, עס האט זיך אנגעכאפט אביסל אויף אים, אבער פון דעם האט עס פוגע געווען די גאנצע מעשה, און צו דעם זאלסטו וויסן, די שמתא דאס איז נישט קיין קינדער שפיל, מען דארף אכטונג געבן דערפון. דערציילט די גמרא, ההוא עלמא ס'איז געווען דער שטארקער מענטש, דהוה קא מצער ליה לההוא צורבא מרבנן, וואס האט זיך זייער געטשעפעט מיט איינער פון די תלמידי חכמים, און יעצט אתא לקמיה דרב יוסף, קומט דער תלמיד חכם צו רב יוסף, און האט אים געפרעגט וואס זאל איך דא טון? אמר ליה, געבט אים רב יוסף אן עצה און ער זאגט אים, זיל שמתיה, איך האב אן עצה פאר דיר, לייג יענעם אריין אין א שמתיה, און אזוי וועט ער דיך אפלאזן. אמר ליה האט אים געזאגט, וואס? איך זאל אים אריינלייגן אין א שמתא? מסתפינא מיניה, איך ציטער פון אים, איך האב מורא פון אים, וואס? נאך מער וועט מיך אטאקירן? נישט גענוג וואס ער מאכט מיר יעצט שוין משוגע, איך וועל אים אריינלייגן אין א שמתא וועט מיר זיכער נאך מער משוגע מאכן. אמר ליה זאגט אים ר' יוסף, איך האב אן עצה, שקיל פתיחתא עלה. פתיחא עלה, הייסט ער נעם ארויס פון בית דין אזא שטר שמתא אויף אים, איז דאס נישט כאילו דו אליינס האסט אים אריינגעלייגט אין דעם, און נאכדעם וועט ער זיך אפיאגן פון דיר. אויף דעם זאגט ער ווייטער כל שכן דמסתפינא מיניה נאך מער האב איך מורא וואס כ'וועל דא מאכן א גאנצע מצב פון דעם טויסט א שטר וואס ער טראכט אז איך בין עס געווען און כ'וועל נאך מער ליידן דערפון. אמר ליה זאגט אים ר' יוסף כ'האב אן עצה פאר דיך. שקליה, נעם טאקע אזא צעטל, שרייב ארויף אחתיה בכדא, וואס זאלסט טון איז שרייב ארויף טאקע דעם שמתא אויף א צעטל, און לייג עס אריין אין א כד, אין אזא כלי אין א חרס א כלי חרס, ואחתיה בי קברי, און לייג עס אריין דעם כד אין א בית הקברות, וקרי ביה אלפא שיפורא בארבעין יומי, און בלאז אריין אין דעם כד חרס וואס אינעווייניג ליגט דעם צעטל פונעם שמתא, בלאז אריין מיט א שופר טויזענט מאל, איבער פערציג טעג, דאס הייסט יעדן טאג, יעדן טאג פון די פערציג טעג, טויזענט תקיעות אריין אין די כלי. יעצט אזל האט ער טאקע געטון עבד אויך און אזוי געטון טאקע, פקע כדא און אויפן פערציגסטן טאג האט געפלאצט דעם כלי חרס, ומית עלמא, און אויפן זעלבן טאג וואס דער כלי חרס האט געפלאצט, איז יענער געשטארבן און ער איז פטור געווארן פון אים. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי שיפורא, די שופרות וואס מען בלאזט דא, וואס איז ווי קומט עס דא אריין? זאגט די גמרא עס איז א רמז, שנפרעין ממנו, נפרעין, שנפרעין איז אויך א שין פא ריש, דאס הייסט שופר, און וועגן דעם זאג איך זאלסטו וויסן די שופר סימבאלירט אז מען גייט דא עפעס מסדר זיין יענעם, און די כלי חרס סימבאלירט דער מענטש, וואס דער מענטש איז כאילו א זאך וואס אזוי ווי כלי חרס, איינמאל ס'צופלאצט זיך צוברעכט זיך דאס איז עס, די זעלבע זאך מיט א מענטש, די מינוט וואס ער שטארבט, דאס איז עס, מען קען גארנישט מיט אים צוזאמלייגן. פרעגט די גמרא מאי תברא, וואס זענען די קולות פון שברים, דאס הייסט ווען מען בלאזט, בלאזט מען די תקיעות און אויך שברים, תברא איז טייטש שברים, וואס זענען די שברים וואס מען בלאזט דארטן? אמר רבי יצחק בריה דרב יהודה, תברא בתי רמי, תברא איז לשון שברים, תברא קען אויך מיינען צוברעכן, בתי רמי איז ס'צוברעכט גרויסע הייזער. דתניא אמר רבי שמעון בן גמליאל, כל מקום שנתנו חכמים עיניהם או מיתה או עוני, יעדע פלאץ וואס חכמים האבן זיך געלייגט אויף איינעם, זאלסטו וויסן ס'קומט נישט קיין גוטן סוף פאר יענעם, ס'איז אדער אדער מיתה אדער עוני. איז דאס געווען די עצה וואס רבי יוסף האט אים געגעבן, זאלסט אים נישט מוזן אריינלייגן directly, יענער זאל נישט כאפן, אבער דורך די מעשה, דורך דעם איז ער געראטעוועט געווארן און יענער איז טאקע געשטארבן.